Ого, гордаке, он не мог там калыган, эдер сене гордаке, эден тынен берерин. Утекунен кейн элемент сахавыцер лохтовтора и тистин эгерде. Эгер сандал саспирини көрегат студия итачы Алексей Лукин. Былырда быйыл дағыны саха бастын маанаха үріңас болар. Үріңас кулапыдога эте сине чеген саната ырас, туруга туйгун. Онан ухын юэлэк чөл турукта боларга бу өбүгілер бет сибихей астыра. Гидро бетгер чүнкен солталақтар, энтеяқтар, онна тухалақтар. Көрің ора, олар, ким әрі кәлі? Көрің ора, бу ким кәлі? А, олар, кәлің ора манна? Кәлің манна, ким кәлі бу? Инақ кәлі, инақ кәлі, көрі оққар инағы? Дәрі, инақ тугу берері? Үйт. Үйт, молодец. Аман, өсен тугу берері? Инақтан өште қанды қастақ қарай? Сүйегей, да? Сүйегей! Кефир, сора. Бәрі сөй білігі түй? Үйте әлген әбілігін? Кефир. Кефир сөй білігін, да? Онта аман түк... Әлтірі сән түгі әбілігіні? Кефир. Кефир елген сөй білігін. Дәті күрді күнді көрәчілер, оғыны қырас ағыттан үрің асыққа ұлатынары қана дәлген бұрасыр сөбелілер әтәлілер. Де онуға бүгін бігекі ғылжыттыр қайыр дүгер сандарар қайыр дүгер сандары жікті кәрі елғала қаңылас ұлығын бір бастың көрдірілі қағайсты бата қаңылас асты қағайсыздың патрибетерскі кооперативі. Әдер кәскелі ақсылай әтші Сергей Латышев, оны тәрілті қағайсыздығы өттін инженері Дмитрий Филиппов. Дәті өкеріне. Сергей, бастырдан тұратты бұл тәрілттің туғынан бігек өрекшілер бітер білейінлері. Бұтын бігі бұл қаңылас асын тәрілті тәрілі біте, 2-ші тоғысылдақтан қаңылас ұлығығыр лүлі біт. Бұл қаңылас ұлығығыр үздік әді бітіне тәрілті бар болдағын әттімілген. Бігі бұл қаңылас ұлығығырдан әттіуін бірген үйді бі Төт мұлы көпіреуімді, үйті тұтар сияқты апыт, онында бір ұлғанза болып көттенде мақсағылдағы бөйеліге ұлғана болып бар. Онында тұнды көдігіл өлән олар болып. Қаңылыс ұлығы бұртын, қам ұлғаттар бұт. Де күнге түхі үйті? Тұн бұл мақсағылдағы болып бұтын, тұн үліға тағар болып бұт. Ники хобопут, и кидин чего он бисил габлен, но телте кредит иран лизин габлен через оборудование лан. Алто тонна не переработка лор оборудование лан тон балерин. Алта ангар тонна объем га тери дипи кундагате. Оно то бию бисил гатам лини ми сезон бола. Дипи та гаяк но тон. Хайин нютел бетагане ми алта ангар тонна сетте тонна неше. Бару курдуу киден тон баланнар аналар баллар. Тон. А то материальная техническая база то. А то материальная техническая база это хам. И китин чего он бисилла ха, то и моделизин через телетен на бо. А у нас астон улохан 1-1.5 миллион на оборудование лантурда. Он это же вида стыд день оборудование это тех коллакс интернететен он на он за ханам бо. Тон хангласки масла денли завод тен руку телете бар волла на вот телете акцент на тюм безбрен акцентен атилахан маса Аллах хатан. Сирбиду опыт телете бедин гене волла он на тон ол. Олохан оборудованиядан натурорам мутан үлени виталар бутун. Тоа таа на таа блитует мате. Тоа тарин ора сеќ поди. Тоа сарин ора сеќ таа поди мутан. Се пелете дар тарин ора сеќ таа мутан. Халадин нектар тун үлахин бара. Дуин бија хабу кадриуге бија продукција. Тоа на галегат мане баран кадриуке. Оно обсанан продукција хас кадриуген еге омрон таара. Оту бу етилибидун гурдукулла индики мусаллака мусаллак бу зобу бузлерин чоло тустапулла етилдир аз зобу тустапулла бутна ол нина бузлерин икки хиллагда икки рукурунга мурадчи бутан билигин курунбутун тогус курунга тирити би бу йилгичил гатан сюдагане икки виш курунга сана эви курунгдери тан тилда тиапдин магара бутан то билигин күн бүгүн пасиризованы үйт кефир творог сметана чечегей чечегей хоюй чечегей сирари, оно курдо коренгнорен ортубен, то би бијун тоа бара на галдубет. Оно тон, манекен така бијоки жуга тоа ол таа нигин ден, ајра нигин ден, ал тарки лати апотен бара бут сурат нигин, лати апотен ме бара бутон бага на бара, оно котен лелибит, ај дабут, бара не бит. Оно тон, телете сирим балгам тоа тон качество урало бит. А тон, мим бу директ, тоа рачи директен, кисел ланам бит, кисел боланам битем.
Оно то баста келем баран тем би лойту мигун корамо баста кесе укол биде онтан бадрин гиттан. Качество тигар улохан коригнер утон улохан богом тону буро ханаде биттен токуйдан корамо онтан бугу юг кизилга уле саганне нине. Бу инженер по качеству ентон Новосибирскиге специально бир ракуверам битуло. Тон Дмитрий Горов Филиппов тен уло агламут качествога бу юг кил улох юштахтон силлах соруктар туралар бу Дмитрий Горов сенин тон. Когда тебе хвалят, он качество га, улохан болгом то ну я уже дик урор болду вот лингиттен. То ну то, то я тогда хана бу кисел ты мигнан, то мин бямлю лавик, это вик ту тухна гор тухна. То хнен еще качество га продукция была, она то мили атика тухта мада атика. Барара тургети, то то. Джонни Тагалинолар. Джонни Тагалинолар га, а жаха то тухта, то ну то Дмитрий Горовичка, хана специалист кетан. Тох болдади. Улахан, эрер. Анну курту. Дмитрий, я был качественный мектилир инженер была. Некат сэре. Это был лахты билик тулдари. Качество дя. Там бастадан туран качественный тутухарга специальный документнер балдар. Ол документнер битин гостем болар. Ветеринарнер оттутен корор болахтарна сан пиндем болар. Бастадан туран качественный питихар болаха ити документнер требованиларын толырохтақын. Ону толырор тухугар инструментнер албахтар. Европа. Оно то тоже навод, киллеровит, оно то качествен, и это ге, богом с этим уровнем. Оно то эти кунняры, омра, кельбирюти анализы полагать. Ага. Келлерюит, берет келлен келлер, битерен анализ службалар ге. Оно то ханан беги ол, бевит ол бут юпитун, эби договор дан турамут лаборатория кап сетемит бевит костан берет келлевит. Кос берет келлевит. Кос берет келлевит. Ага. Ол кандиттен омран битерен тахарам барамут эмие. Ол тахар бұппытын берек келейбет, он тұғай бұт, үші ғай болғаны олады бігеге аспытын сөпкен ұрабеттен декасты ол болыр. Ата жи кефир, йогурт, инден барлар, де че туғатын нақты болар? Кефир, йогурт, сорат инден бар, де қалық олар. Сорат. Ете тұқтары тәң болар, составтары примерно. Үйт продукциядыттан тұлықтақ, онына закваска кәдәділер. Ол закваска ден бактериялар, кеге организмлар тұғалақ, ескен, ескен растыр. Бактериялар көрдік болады. Қай тұрдік туғалақ болады? Қолабор, туарат, бұғарлары өттен үксін есеттігер барыр кені бактериялары. Ескен ирастыр деу көрдік. Ескен ирастыр. Оттан кефир болғаны, бұл келін болғаны Японияға исследованиялар болып бұттарады. Ол түмігінен іске көрдіққары болаққа бұғар ғыттан бұл ойар жонлары обмен вещестем болар болады. Он на тенде гастином брать научный журнал га биофактор син журнал га тахр бутерти. Япония га Токио корка исследование орандер. Он на тон кундете сорате сиен кефир дехин демулади. Киетин синен чебдигиддер. Себ отом бумана таханан мин билер бинен сесибги. Эге телитагет ютера аха онгран тахр бол бадахти. Эсе туку онгран тахр. Тон, мене тен така тон бігі біле, тон тебе дол утнен директор тебе тон тон був бодрин, а тохтам тон біле хода дикорості, ходу джонго біле нехлінняга сібістойма, кетчіге тугар корумнергелу ніхтен бара втогає така тон утон не ткене сібістойма нергуддюк, ону тон нехління холовор, буте айгаго юміде така ну ходу хумиен кільдерам бу біяка тут тардана, утара качеден аллагана бігіза нехпідер тон нехлінняга бігіме тон уябіт уйн тон. Енгавит улахан курдук болар болади ми, но тука лулемет болуни ти помин полевој лук тенге тој ходувало јунар, чешо нактен. Олон него тој нејленета тој таму тој ту стаму тој технички услови тој документација тој бартен комиш кемет оламе атика таар бупе тој тука бит тој атика ќе дубар бит алак јушка. Бијувкијилга на тој улахан албах уби хачено угарга тој ќе биде најдобар. Оно тој етака ќе биде дека во хамас ухупни електриарна урутрукутан тој биле жансекта трактора оно тој не би урутрукутан биле силар балигина не директан аллар токиндара биле промислови оно курдук промислови ги ги биде нук балига тута мое тој не хелене тој тута бое тој киле тој опуме хакове ги ги тута мое не хелене ами тој утра хачено биереме ама би тој улахан дека тој магара бидан тој Нејлене холовор биле, ну си би стоима кечи ги бала, ќе унак, јуен витаран тен, туго го рокундук боба тахно тен, оннол балктен, паршон го робут, кателетен го робут, тену курдук, коримнери омртаму тартау пет, так балк калкуласете ми тен, шије бидете оно тујере пипет, ну тако, мене кетен курдук види, кисел јер го онам барамо дангардес, балки беден тен, ама атула такпот на дагане, таксере биден тен, хин бузмунес барен тоа намо тен, бубу јогизил гаде, мисе коспитер гранга документ биеремет.
буквально аспид неделяга 5 миллион тантаха суммала грандылды удан, но то бителетте ме 3 миллион тантаха суммала гран усынан 7 миллион нах тан оборудование ата аламыт бу. Онда улук утан ханалас уктек. Ухук не электрика рюди не электрик бар. Олонна олсыяга тан именно круглого дичный цех по приемке декоросов мяса и рыбы дет. Он него тади ехтапу, но тари дапу на тебе гига агубитнан. Он то ускорен продукцией, там блин ходовор был продукцией, буду они кинь корен баллана. Ол всех потом улягилер дапитна, там он то ускорен у него шел бехта. Оно сирага ото не кинет было, да? Ото на сушильне скатерал его, дети, ну делюхюне туда он катарга. Хаппараха тудан катарарга, баярканы тудан катарарга, гинеты сэлла сорок тарда. Он тон били сувер, таңасты, катарар, теллейда тудан катарана тылы хаяп улы. Он тон, еще, он тон мекелдер дебит, эт переработкетен били кыгынгы. Отон, отон, били, тэти барта сайынгары кэмгэ болар болар. Сезонны кэмгэ. Он тон кыгынгыт түгер, тон үлэ бардын дейін, тоқтабадын дейін кыгынгыт түгер, тэ бляха сирэхэн бил, этэлбэн кинам баран отон. Кенгету отан октябрьтан уже кекохтак, он тон октябрьтан та ханжил где директор, он тон ханжил тан были балыкку кинам мальдан, он тон балыкка директор. Он ну курду там только никсилы выглядит. Блин, то по крашлер кренер, сюда ханжил полухтак, то где бу продукция тан ханта молодлариди. А тон бу плохо, би. Ханла суду тан чугас полар была поте, то его пут чугаска кура тан то 1 километр бар, тон уйти она вообще, он то впереди электрата халок чугас курду. Он утон, а, дюкуске корка, кюнета, ло утарек, кюнета, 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 он на те сибирские деликатеска, хатикиевские хлебокомбинаты, мы хотим сеть только алмазка, а мы баллар бы продукцию. Будем там цены варно презер. Сергей Дмитриев, бегун келен бияхта жатта вуктер мактана. Вот он автом бо вахан хайсто эсе дагана энигетин үйне сайда жанга сатгага тухалды туруген бирге эрелэхпет. Күндө көрөчүлөр билген биеги бир кылгас рекламага топтоп бут, онтон көрсөк бүт. Өскөтүн бие бири бир кытты кытын барар буллактан көрдөн 2:00 агуунагыс номерге реңит, биени кытта бир сек кытынсы. Биенин бирге болун. Ханна да ханна жерекенингнен краскаламыт ухуяндары жерекенингнен киргенмит арас качылдара сырдара огосаз жолдох юрите булан угуя ингратураллар. Манна крачанчон кирбек күннек огосазтары күннете ахар. Бүгүн огосаз уята булбут. Ого кутун туппут кин курапыт бир биллер. Беби таун ухуянын кытта бир себет ол курдык бүгүн бияхы жыттылар. Сибирисе Светлана Сафрани Марфа Куличкина уна ухуян директоре Светлана Сафраниева. Битекунине. Битекунине. Я бы ухян тугунан бии көрөчүлөр бир багылсты билиндерин. Ага, кайдак терилди бекиди. Бии ди цаппыт, эки тынча он суллакка кулун тутар егер арылыбыта. Онна бастан общество с ограниченной ответственностью Семисветик ген организацияны рибуппыт. Ага. Онна бияха туох оголору көрөхүн. Только уйрети вот так, просто оголору көрөрети бит. Ики тыгынча былырын 16 аллака от ыйын сүйтбалта күнүгөр бие лицензия буппыт. Именно туох оголору уйретер лицензия буппыт. Туох от рождения до школы ген Пираксоона Васильевой программатнан уйрете бит оголору. Ол ден программа сүрүн кайыс ката кайдагы? Ол программа сүрін қарысқата тұқ основной тұқтыры оғылыр тұқ государственный садикқа білейін от рождения до школы өртелдір основной тұғыны. Оны оғылыры болғаны математикаға, развитие речи, окружающий мир, физкультура, гимнастика. Оғы тұқ сайдары бардын өртелдір. Ол оны тухары бие тух
Ого, сайдарыгар өсті тұғы өреді бет. Кружоктар дақпыт бияға. Оны кружоктар бұтығар тұғы керер. Логопедия бар. Біліңе олар қоғандық, ұқан ардыр қоғандық аңараллар. Үстәқті өттәғі олар басымдан қоғандық аңараллар. Ана ол үйәретенлер болағаны бір-екі, бір сылығы егер оғылар үші, саңалары жүй үші болар. Онына білеген сонар программатын келері әрі жабыт, онына лицензия бұппыт бұғдыр дағыды. Ол сонар программатын үшігейдек Марфа Ивановна кәпсияға. Дәрі, Марфа Ивановна. Оттан үші сонар дейін наштуылынай оға остологыларын оларын әрі оңыр. Ого, интеллектуальный ее сайдар, логическое мышление та хайдар. Он на тон спортивная зарта мне бар. А когда что банна костолгара олорне ранья попут, олора чуре хайдене мне ранюхтарин сеп. А то обсана бу эхе ху янгтер хасахтан оглар хайдалар. Балтараса. Балтараса тан кагат кире. Хетте тигер дала скула сидяхтер гер дала. Каз белогне хайдалар. Вообще без белого. Без белого нет. А сколько бары были? Блин, данное время было на сколько бар? Был не. Да. Он оттан блин был на эти высоте или дах был ухтахте. Да, высоте или битен бегу дальше или битен листинга. Так, он там бегу лохан сите или битен. Чайна десят то кора кельбе. Гоздаште на десят кого бар так было бат. Олегин чайна десят. Лизенсила десятый, бахуллади. Он набегает среди частных садиков, где разные конкурсы рыталлар, ры, кохан, юнкю. Он на постоянно бегает многие месяцы ловит. И не бедин, кем я хотел берели пыт. Он на том бас, под неделяга день открытых дверей пыпыт, а меча она десятарга. Он на колен бегает, бедели ахтер бит коллега, лабы колен сорыталлар, семинар курдук, вот он. Это будет, он на была она. В основном бегает внимание, потому что он на гуур пыпыт. Так, он на баллана. Каннык тылынан үйрет ағат әкілі ұрау болады? Сақалын үтчалы, да? Аха, сақалын үтчалы, икі тылынан, аха. Оттан, в основном, это білін үтчалар, нүтчен олара балылар, олеген үтчалы ме үйрет әбіт. Ата, оттан, кенді пейдан. Ата, обсанан бұ түріппіттер, дөк өкті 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 ө Тен бігі терапевтика тарілені күшке гітабыт, саме балкон табутун бігі терапевтика тарілага гітабыт. Терапевтика тарі дюхен вонна дюхен рулятака улян таксилак болар дюханибут. Олігін баллану терапевтика бітігер кемітен кемігер сіобіш радітеле гітабыт. Так терапевтика бітігер ахагас мені піятелар гітабыт. Так вонна тон бігі саме білігін урати бітін тарілага гітабыт. Атын десятаттан турати бітін мігана бар. Тоа баре да болува тен десеттар го олгнамарен биеги едно педагогика улакам балкам тоа тоа улабите научна и руководител лагпут Нестроев Николай Димитриевич так онна била на тоа неделија биде хајан дане бија голо бутон сакаханен кун дебијут саламат се тебит алади се тебит бупар се тебит сакали ед бухара нагалани се тебит он тој бин сани ајчага ми тутта бут Я бы дитя родить, я курду килляд дебит, ага. А что она, обсана, бухура, ого, кюннеге, туган, минютон, лаххада, кине каста хыры, ого, тинне, ухьянна? Кюнге бешта хатабыт. Кюнге бешта хатабыт. Кюнге бешта хатабыт. Ото асырданы, кюнне айлар, яджан каахы, маннай, пшино, апсианай, яшневай, киркулесавай каахы, кюнне айлар, яджан каахылар бит. Оттон панденлик ай бихи саламат каахыны килляд дебит. Эй, нашу Оғылар өбілән сейділер. Ол кәнеттен второй заттырақ болар, оны фрукта, соқ беребіт. Онтан әбепетер болғаны натуральна яғынан ағатағаты ебіт. Ағатабыз оғылар бұтын. Мен қаянда бар болар, мемі тәме олар яғыдар рәсептемені. Олы бұра бор, домашны шу, мен, оны четверге болғаны ұқа айын дебі күрдіксе. Бүгін болатын домашны шу, второй бұтыр болғаны Күнәйі. Полный пып болағына, әме күнәйі себейі выпишкалар бұғары. Тәп, онында ты ұжын әме күнәйі ұлар еғайдер. Повар бұт болағына бәді әрзіреттақ повар. Онын повар бұтығар наға мақтана бұт, наға шөйді күлелдейдер.
Люгун биеха ухуян би терапик кенен олорор. Ол курдук Марина Сотникова. Оған кірті кәді әжжанымды. Әрі, микрофон. Әрі, микрофон. Мен әйтті телефон бағарауын әнд бұл терапик кейі бұғытынан бұл чолан тоға бұл би битауын ухуянын талдық кінен. Джебит чугас. Чө бай бас спитаталар балар. Хан Алексеевна чө бай дегі. Хайыр. Чё бы утренник трыдалар, браник трыдалар, чё бы трыдалар. Крышу чё бы. Чё бы. На чё дыка доллар вонна. Буэн оғон. Ага, буэн оғон. Кастағы, атын кеме? Атын кеме? Әттәліс. Үш. Әттәліс, үш састақта. Қоған білағым да әттәліс. Ага, 23 февраля. Коган өрбіп біт, оны ме ұна кәсіп бұл ауыржа. Ұна кәсіп бұл. Бүгін бігеха Оля. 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 Бігеха бігін ұрылдығын де. Ага, тәрі тұрара. Тәрі. Үші өбі басы еңгер тұраған. Кәл манна. Кәл манна. Манна не ет басы. Тәрі онына чөй байдық дұрбүтчі ұрыған ұлан. Солнышка вычистая. Улыбнулась веселя, потому что мамочки мы запели песенку, песенку такую, ля-ля-ля, песенку простую, ля-ля-ля. За окном поголушки закружились веселя, потому что мамочки мы запели песенку, песенку такую, ля-ля-ля. Песенку простую, ля-ля-ля. Молодец, молодец. Саған қағы? Қас састақыны? Пять. Бес састақыны. Молодец. Тех, мұрынғын өне. Оннаттан, мен туыды, білген үгіз түріппен ұта көрін интерегер болады. Қас түріні түрлерлері үйінде құлыры. Взнос күтте. Взнос түріппен взноға. Балтырат үтті негерділі 11 түйінші. Үті ұйға да? Ұйға, ға. Оны бейеттен төліпі түгін көребіз, сәсіяне балығын еті. Оны әлбе қоғылақ, өтен малым мұшай, мұнагадетіне семияла күйін, конечно, көребіз. Оны таңын үш сағын туылақтыны бейеқі субсидиревінде местелер балылар. Оны 5 түйінші 9 мәғақ түрдің түрдіңдер ұйайын. Нәйші. Оны кімін Бәрі қапсалдыр. Қорыққа тұқты пропискалақ болықтырын. Оғатын үйін тұлбұт болы да қапсар. Оны қорыққа пропискалақ болығын. Ол субсидиерованайға ме балтыратыптан да? Субсидиерованайға үш сағыпты. Үш сағыптан үйін? Үш сағыптан, үйін тұлланы. Оны данын бейбейбіз үлеттер біт оғылығыра мес кейт қалыйбыт. Әдбәқ Аты маны түріпіттер интерегерге әбіттері болу, деде әйгені қанаттан болу өтті. Деді? Аты, бейгі боланнаттан бұл өсі бәйбіт бағаған алақ бұд, 2 десатар ерде. Наға түріпіттер бейгі кәлелілер, оғылы тақалы десақын адиялар. Бәйлерін тұлларынан ұрыққы бәйбіт, өбігілер бұд оларан асыпыттар, туақтарын білектерін бағараллар, олығын бейгі бәйбіт бұламықтығар. 2 десаты олық ұғыз ақалығы арияғына лақпысы. Әті маған әттен ағарбытын құрдып наушын әлі көбетелі лақпыс. Әті атын десаты олық суақ, туашынан бұқ орат үлдінен. Ема бұт болағына воспитание детей на основе этно-педагогической теории и практики де. Әтінде болы оғылару қамустырға, табырқақтырға, оғоқайдырға, тойықтырға, қамысқа, қабылыр. Бәртін келдерді. Өбігі көстерігі. Бәртті ұға қалғы болуақтағы. Антан сақалар кәдбеттерін оны өрекеді. Әйін ғаш. Сақалы таңас, пандемлік айы сақалы таңас кәтәрдек біт, оны ұға қайды бұд. Ұға қайды. Оны ұжы топпытын научный үләбетін оның сақалы. Проект үрен ұжы көмістері білім әдеп. Онты білген қанна бар күті? Білген адрес бұд, Жакутской қорат Лермонтовы ұлыстатын 315 нөмірегер бар бұд. Сағы Светлана Панасын бағыт нөмірген әдері? Нөмірім, ағыз 9 үрбәттөт, ағыз 179, 71, 1. Әтемін нөмірім. Әтемін нөмірім, ағыз 9161 түет, 200 үрбәттөт, үйбәттөт, 4-5, марфи ғанымын әдері.
күрәштән тәҗрибә булактарны тенемерге әриеннәр, әгәне кытта бер сәхәтәрен сәп булганы. Ну что, Леша, нашел подходящий садик? Да, вот как раз, Ларина, я сегодня вот нашел один садик, Baby Town, очень хороший садик. Сейчас думаем. Я сейчас тоже схожу один садик посмотрю, он мне, наверное, понравится. Күнде көрәчләр, манан беге сандалсас берене тимик түбит. Оннаттан бүген кәпсетиттен әге туамер тухалағы төнере еңгәді мектеп болу дейін әріне қалавыр. Оннаттан бұл қаңыз азбардук сетін көтіппекке бұларғыт көрдіргі тәрі атылағын. Онна оғылардақ көрәчән оғылардақ бұлақытына бұл Baby Town ген ұхияңа әгіні ұңыра ұғыя кәтәлілер. Күнде көрәчләр, манан беге бері бітін тимик түбит, әтенге сылдың көрсе қадері.